Hola, soy África. Bienvenidos a una nueva manualidad. Hace unos días intenté crear una de las sirenas griegas, pero el resultado no me convencía del todo. Así que decidí hacer una nueva versión. En esta segunda versión cambié las alas para que parecieran más de ave. También ajusté las proporciones de cuerpo, mejoré algunos detalles de la cara y añadí nuevos elementos para que todo tuviera más coherencia.
Las sirenas de la antigua Grecia. Eran mitad mujer y mitad ave, muy diferentes a la versión moderna como la Sirenita. Y este es el resultado final. Ahora la idea creo que se entiende mucho mejor. ¿Cuál te gustó más? Deja tu like si te gustó la primera versión o comenta si prefieres la versión mejorada. Y suscríbete para no perderte más manualidades.